Jot! Iyo, Pak. Ka siko sabanta, ado nan ka Abak caritoan. Tunggu santa lu, Pak, ah. Eh, sabanta, duduak dakek Abak ko, ah. Malakek tali sapatu santa lu, Pak, ah. Duduak kecek awak lalok, eh. Kan lah duduak ko, Pak, ah. Abak yang salah mah. Abak malaian anak ngenek bana. Ndak Abak gai malaian waang doh. Mande ang tu mah. Manga, Pak? Ado nan takana dek Abak. Abak ko lah tuo juo, Njot. Iyo. Jadi tonjot kok dapek jadi kebanggaan urang tuo, indak, eh? Jadi, Pak. Nah, jadi kalau sakolah tu iyo batu-batu sakolah. Iyo. Iyo batu-batu baraja. Iyo, Pak. Jadi barajalah tonjot satinggi-tinggi, he. Satinggi-tingginyo kan, Pak? Iyo, harus baitu, wak, jadi urang tu jan lamah. Jadi, Pak. Ah, jadi dak paralu doh urang bapikia iko sagalo macam, nan pantiang tu, Iyo. awak harus baraja satinggi-tinggi mungkin itu. Satinggi-tinggi, ya, Pak? Agamo kan lah mangecekan juo mah. Jadi, Pak. Tuntutlah ilmu itu sampai ke liang kubur. Oke, oke. Lai tadanga tu? Lai, Pak. Iyo, beko jan, Pak. Siang baabih ari, malam baabih minyak, alah mandorong motor Abak deh. Anan tukang minyak ko ndak lo ado. Iyo kan? Iyo. Abih pitih Abak, asilnyo ndak ado. Iyo, Pak. Itu mangko, eh. Jadi, cubolah paratian palajaran tu. Harus baraja satinggi-tinggi. Danga kecek Abak tu, yo. Satinggi-tinggi, ya, Pak? Iyo. Jadi, jadi. Eh, mande lah baruok muncuang Abak ko dek mangeceknyo, alun juo mangarati lai. Iyo, Pak. Lah pai sakolah lai? Jo pai sakolah lai yo, Pak. Assalamualaikum. Ah, tu ayo, pai yo, elok-elok yo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Apak. Apak Ipin. Iyo, ambo Pak Ipin. A nan bisa ambo bantu, Pak? Ambo dari sakolah. Ya, ambo tahu. Kan pakaian sakolah, Pak. Mana mungkin lo dari sawah doh, kan? Ah, jadi bantuak itu, Pak. Anak Apak tadi ndak hadir di sakolah doh, Pak. Ah. Ndak masuaknyo ka lokal doh, Pak. Hah? Lai basuruahnyo sakolah tadi tu. Tapi ambo caliak-caliak di sekolah, dia tidak ada. Eh, painyo ka sakolah tadi mah, Pak. Lah ambo suruahan sakolah, Pak. Tadi lah barangkek, inyo nampak bana di mato kapalo ambo ko, anak ambo pai barangkek sakolah tadi, Pak. Apak bagagarah ko ndak? Bagarah-garah kecek Apak. Lah Apak cari, Pak? Lah ambo cari ka lakang sekolah, lah ambo cari ka loteng, ka atok bagai, nan di kurisi dalam kelas ndak adonyo doh, Pak. Ha, iyo bana ndak ado. Jo tujuah baleh jo kapalo ambo mangecek ka Apak kini ko, anak Apak tu tidak datang ke sekolah bagitu, Pak. Untuak Apak katahui, satangah jam sabalun pai barangkek sakolah, Pak, anak ambo, ambo briefing lu, Pak. Ambo agiah tahu, ambo nasihati, a kagunoan sakolah, apo kagunoan kapandaian, apo kagunoan ilimu, baru ambo suruah barangkek sakolah. Apak kini mangecek pandai-pandai se anak ambo indak sakolah. Iyolah ya, Pak, paratian anak ambo di rumah sakolah. Eh, ndak paralu pulo emosi-emosi doh, Pak. Ambo pamberang, Pak. Ambo pamonsing. Iyo, pamonsi-pamonsi buliah, tapi batanang. Di ma lo masalah awak ka salasai? Jadi ka ma anak ambo dah, Pak, ko? Anak ambo ciek tu nyo, Pak. Ciek tu nyo anak ambo, Pak. Iyo, kalau bantuak iko, iyo lah ragu pulo ambo dek iyo ko. Ka ma ka dicari ko? Iyo lah, antah, malah kito cari dek lu. Tulah, tulah, tulah awak cari, Pak. Bak! Abak! Oh, ondeh mandeh! Tonjot! Manga di ateh itu, nak, eh? Manga di ateh tu? Tapi Abak manyuruah baraja satinggi-tingginyo. As! Indak bantuak itu kecek Abak baraja di sakolah. Sakolah satinggi-tinggi, emang kateh loteng, ateh atok tu pai baraja. Astagfirullahalazim.